Vawisun chu kan nu'n a mi zui a, Pune Race Course-a zingkar kan naupa Caleb exam ding kan thak zoin kan va tlan tum a nih. Race course chu kan tlung a, nisa khawm a suk ṭan mawi khawp el. Hi, sakawr hai khawm an lo tlan tawl ta a, mihriem khawm walking ding le tlan ding an tam. Hmun hi lien ṭha dui dui bawk a. Saw tieng chen sawn a. Vel khat a inhel suk hin kilometer 2 le ti met a na. Leichun vawisun chu vel thum bek inhel suk hman dingin ei inbeisei a nih. Boruok khawm an thieng ṭha, fai ṭha a, a dei var var el a nih. Tuhin tlan ṭan kan tih. Kan hei lawn ṭan mek a, tlan tak tak hmain kilometer 1, kilometer 2 vel chu ei la hang lawn zoi phawt naw chun chu sawl a um nuom a. Hi a tlan pawl hai khawm an tlan zing. Lawn pawl an lawn a. Hi lai hin sakawr. Nisa suk khawm mawi khawp el. Pune Race Course a nih. Vel khat chu ka hei tlan suk phawt a, kan nu chu dam tein a hung lawn a. Vel hni ka la hei bei nawk tum a nih. Hi lai hi a lutna hmun a. Sakawr hai racing a um hnai ning a ti hi, tractor hai hin sakawr track hai kha, horse track hai kha an kei ruol dawl a. Activity chu nasa. Tlan pawl an um zing bawk a. Hi lai hin yoga pose lo thaw pawl. Sakawr an hung lut zing bawk a. An tlan a. Racing a um hnai ding a hoi. Lai hin tlangpui lut thung bawk a. A sung lai hin football inkhelna a um a. Saw lai sawn ground puitling. A hmun hi lien ṭha ve reng reng a. Hei sawn tlang a. Round hni chu i zuk tlan a. Ring nekin tu lai tlan regular naw leiin fit naw khawp el. Ka sawl tum deu an ta na chu. Round khat ka zuk bei nawk hram ka ti. Kan nu kha ka tlansan a chu. Ka zuk hnawt phak el bik ta naw. Hi lai hin ka hnawt phak ṭawk. Sawl um ta. Yoga thaw pawl hai an hung inlawi tawl an ta. Tlan pawl, a lawn pawl, horse racing dingin practice pawl, yoga thaw pawl, football inkhel pawl. Tam khawp el. Hi sakawr tlanna bik track a na. Hai phin in an thaw. Sakawr an tlan zing a. Hi. An khat tawkin tractor-in a hung rut, hut nam nawk pei a nih. Maintenance khawm hi a lo harsa ding hle a nih, race course hai. Kim ṭhen sakawr khawm ti ti a. Horse ambulance khawm a um a. Chalo, chalo, chalo. Hello. Chun hi lai hin a lo duty pawl an um a. Hi. A nih. Hi, vawituk kan ei tlan walk zo ta a. Vel thum chu ka hei tlan suok hram a. Hi kan nu khawm vel hni lai lo lawn suok ve a. Time 8:30 chen a ni leiin hi mi khawm an inlawi ṭan ta, keini khawm lawi zai zuk rel kan ti. A boruok kan thieng a, Pune Race Course hi khawpui sung taka um ni sien la khawm, hi thingin an huol suok vawng a hi. Chuleiin chun a boruok khawm a thieng bikin a fai bik em em a, ieng tlan khawmin ei sawl de a chu. An hawi a, ei boruok hip lut kha an thieng a. Chuleiin chun sawl um viu hlak sien la khawm, tlan hi chu an hawi. Rilru khawm a refresh a, taksa khawm a refresh a. Taksa le thlarau ta ding khawmin a lo ṭha ve tho a nih. Okay, bye.